les œuvres de Dieu. Dieu, dans sa sagesse profonde, a-t-il tout créé par sa voix? Ou si le hasard seul au monde impose aveuglement ses lois? Pour te délivrer de ce doute, homme, vers la céleste voûte, élève un moment tes regards. Parcours ce magnifique livre, le nom du Dieu qui te fait vivre et resplendit de toutes parts. Il a bâti cette coupole, dont lui seul sait la profondeur, pour être à jamais le symbole de son immortelle grandeur. Comme un incomparable peintre, des airs il colore le cintre, pour le seul plaisir de tes yeux. Mais pour tempérer la nuit sombre, il a peuplé d'astres sans nombre l'abîme illimité des cieux. Soumis à la main qui les lance, comme des vaisseaux sur la mer, voilà traverser en silence les solitudes de l'éther. Vois le grand Dieu qui nous anime, comme une poussière sublime, semée dans les champs azurés, ces étincelles vagabondes, ces points brillants qui sont des mondes, marchant à pas démesurés. Vois ce soleil qui sur ta tête décoche au loin ses flèches d'or, qui, des cieux franchissant le faîte, semble orgueilleux de son essor. Chaque jour l'aurore l'annonce, la nuit disparaît et s'enfonce dans les profondeurs des enfers. Puis l'orbe enflammé qui rayonne verse les feux de sa couronne jusqu'aux confins de l'univers. Vois la lune, astre plus modeste, qui, quand le monde est endormi, paraît dans l'enceinte céleste qu'elle n'éclaire qu'à demi. Douce et timide souveraine, sa présence affaiblit à peine l'éclat des constellations, et son auréole blanchâtre, comme un feu caché dans l'albâtre, épand de suaves rayons. Vois, quand la foudre au loin lancée vient d'épouvanter l'univers, d'iris l'écharpe nuancée se dérouler au sein des airs. Vois les nuages dans l'espace, tantôt ondoyer avec grâce en longues ondes de satin, tantôt montagnes gigantesques teindre leurs cimes pittoresques des reflets pourpres du matin. Si tu redescends sur ce globe qui te fut donné pour palais, le Dieu qu'un voile te dérobe s'y montre encore dans ses bienfaits. Partout de ce maître qui t'aime, tu lis la puissance suprême en caractères éclatants. Mais si ton œil n'était débile, tu verrais son trône immobile sur le grand rivage du temps. Que de richesses il prodigue afin d'embellir ton séjour. Sa bonté, que rien ne fatigue, les renouvelle chaque jour. C'est lui qui sème la verdure, qui donne aux forêts leur parure, qui des champs compose l'émail. C'est lui qui gouverne les ondes, et dans leur cavité profonde, fait germer l'ambre et le corail. Dieu seul féconde les entrailles, des monts filtrent les métaux, Dieu seul argente les écailles du poisson caché sous les eaux. Quel autre dit à la baleine, ces mers qu'ébranle mon haleine te rouleront dans leurs vallons. Quel autre dit au faible arbuste, je veux qu'un jour ton front robuste brise l'effort des aquilons. Il sent la panthère qui rôde de son vêtement somptueux. Il teint du vert de l'émeraude le corps du bois monstrueux. Reconnais sa brillante image dans les signes où neigeux plumage.
dans l'aigle au regard plein d'orgueil, dans la forme du fond timide, dans l'écran du coursier humide, dans les pas légers du chevreuil. Sur la terre où tu te promènes et dont il t'a créé le roi, les plus imposants phénomènes se reproduisent devant toi. Jusque sous la zone polaire, il éternise la colère de ces volcans majestueux, minés par des fleuves de soufre qui des flancs haletants du gouffre sortent à bonds impétueux. Quel spectacle plus grandiose que ces inaccessibles monts où l'hiver engourdi repose sur une couche de glaçons qui, de forêts primordiales, de vieilles roches colossales, environnées de toutes parts, portent au ciel leur tête blanche où se forment les avalanches derrière un rideau de brouillard. Quel coup d'œil plus beau, plus sublime que les fureurs des océans, quand le regard plonge et s'abîme dans leurs précipices béants. Quand l'ouragan rugit sur l'onde, que la voix du tonnerre gronde, et qu'à la lueur de l'éclair, les vents, dans leur bruyante lutte, roulent en liquide volute les flots verdâtres de la mer. Mais près de ces tableaux terribles, veux-tu des tableaux gracieux? Des objets presque imperceptibles feront le charme de tes yeux. La main qui pesa la matière, dans les flancs d'un grain de poussière, prépare au ciron son abri. La main qui dore les planètes, couvre d'éclatantes paillettes le corps du frêle colibri. Admire la délicatesse du ver luisant et de la fleur, aussi beaux dans leur petitesse que le soleil dans sa grandeur. Regarde sur la rose humide dormir la verte cante aride qui réfléchit les feux du jour, ou suit de corolle en corolle l'abeille errante qui s'envole et qui s'arrête tour à tour. Pose sur la feuille embaumée que peint un riche vermillon, comme une escarboucle animée frémit le léger papillon. De quel éclat brille son aile, le rubis enflammé s'y mêle au bleu transparent du saphir, et l'on croit voir, quand il voltige, la fleur, abandonnant sa tige, flotter au souffle du zéphyr. Ainsi l'éternel architecte, qui des cieux créa le géant, daigne encore animer l'insecte sur les frontières du néant. Atomes vivants et sensibles, des milliers d'êtres invisibles sont répandus sur le gazon, et le brin d'herbe qui l'habite est comme un monde sans limite pour l'éphémère puceron. Ici, dans un tombeau de soie, le ver se transforme en oiseau. Là, pour envelopper sa proie, l'araignée ourdit son réseau. Plus loin, la fourmi ménagère, qu'une abondance passagère n'aveugle point sur l'avenir, avec ardeur emmagasine l'épi que la bonté divine lui mit à part pour se nourrir. Ouais, depuis l'astre au front superbe, roi lumineux du firmament, jusqu'à l'insecte qui sous l'herbe trouve le gîte et l'aliment, tout révèle à l'être qui pense une suprême intelligence, un invisible bienfaiteur, dont les mains, ornant la nature, seraient l'éponge sans mesure, la poésie et le bonheur.